Min ko Amadou Nouri mi maaketee mo Labe, woni ka men Sannu. Haray men humpitike wonndema paykun mon wonuno tawaaɗo e nanngaaɓe ɓen fewndo ɗii événement ji waɗi ɗoo. Anndintinee men ko honno kun paykun wi'etee? Ko Muusaa Tuppe Bari o wi'etee. Ko Muusaa Tuppe Bari o wi'etee. O nannguno mo ɗoo fii on tuma men dogi haa men ronkino ronkooɓe de solution e fii mum. Haray ko ɓe nanngi mo ko honnde tuma? Haray ko, haray mi yejjitii ñalaande jour on tigi tigi woni to ɓe nanngi mo, kono ko fewndo ko après ko gooto on feƴƴi ɗon, kono ɓe tawi mo ka suudu makko, tawi mo waali e 23 heures, ɓe nanngi mo, ɓe bonni ba fanka, ɓe yaltini mo ɗon, ɓe naɓi mo ko CNSU Bambeto. Donc, biñande men, ɓe naɓi mo ko CNSU Bambeto ɗon, men dogi fii ɗum haa men ronki, ɓe naɓi mo ka to, ɓe faɓɓe Cameroun, ɓe naɓi mo Cameroun, men dogi haa no ɓe naɓi mo Sûreté ɗo ni. Haray ko quartier hombo ɓe nanngi mo ɗum? Ko Koloma ɗo, Koloma ka binde marché ɗo, ko ɗon o looji. Hari himo jombi, himo mari ɓiɓɓe? Mo jombi, mo mari, o heɓaali ɓiɓɓe, kono mo jombi, mo wondi e ɓeyngu makko. Donc, a ɓeyngu makko men doguno ɗo, haa mi dogi ɗo, min e famille o, men dogi haa men ronki, ɓaa men yaha solution, ɓeyngu makko dogino hooti jooni ka maɓɓe. Suudu ay ka lootinoo ɗon, jooma galle ɗen yaltini piiji makko ɗin, ɗi lootini suudu. Haray ko humpiti ɗon, ɓay ɓe nanngi mo, ɓe piwno mo ka, ɓe jogii mo ton ka? Ɓe piwno mo, parce que ko ɓe ɗumani ɓe piwno mo, ɓe piwno mo moƴƴa, ko ɗum so o wowli ko o anndaa fii mo, parce que ɓe piwno mo haa o wowli ɗo, parce que tawi o maayay woni, o inni wonde ma o kanko mo tawa e ko naɓani ɓe waɗa manifestation, ko naɓani ɓe ñiibi. Parce que ari o sonndi, so naa ɗum o maayat, ɓe piwno mo ɗon, gokku ɗum ɓe wara mo. Ka CMS ɗo? Ka CMS ɗo ɓe piyi mo, piyi o reconnu, ɓe heɓa no ɓe yaara, ɓe feƴƴinira mo yeeso. Jooni non haray gila o naɓa Sûreté woni lebbi jelu? Ɗum faada ko ɓiɗɗo anndu ɗon o, comment dirais-je, bi ɓe anndu ɗon boote ɗen feƴƴi ɗo, ko bi on tuma ɓe ƴetti. Ko ɗum woni ko lebbi 10 ɗin ni? Lebbi 10 ɗin ni jooni bi ɓe ƴetti mo ɗo. Haray ko honno tampere ɓeynguure nden mari ga e fii makko gila ɗum waɗi? Ɓeynguure ne heɓi ga tampereeji moƴƴa moƴƴa. Parce que ɗo ni ɓeyngu makko ɗo, men négocié ɗo fii affaire dépense, haa men tawi men hunnanta, ɓeyngu makko dogi hooti ka maɓɓe on ɗon mo ka maɓɓe. Ka o suka ni ko kanko woni faabitaade neene makko e baabe makko fii affaire dépense. Baabe makko no wumi ni, ɓe yiyanta newro maɓɓe junngo ɗen. Neene makko ni ko hanki mi Labe. Ɓen kañum kadi ɓe waali fof, si ɓe wanna hoore maɓɓe. Pus ko ɓe wanna hoore maɓɓe. Ko oɗo wonno so, ko mécanicien ndi wonno ɗo golle Matam. Donc, so wayno golloyi ɗon, o heɓa ko sende dépense ɓeynguure makko nden e dépense neene makko. Jooni non ɓe fof maɓɓe kala no ɗuman, kala no jooɗi nokku gooto, alaa ko dépense. Ɓe wowlanaali on haa hannde ko saa'i hombo o ñaawetee, awa? Ɓe wowlaali, men jindi ɗo haa men ronki. Men tigi hoore men, ɓaa men jindi, men tawi men alaa force fii no men heɓira solution no yaltira. Ko ɗum minen kadi men waawaa ɗumanagol. Ɓe wowlanaali men haa hannde ko on tuma o ñaawetee. Ñande wootere ɓe adduno ɗo, ɓe nodduno ɗo téléphone, ɓe inni wonde ma o, mi waɗi prévu e lundi ɓe ñaawa ɓe. Ɗum neeɓi, ɓuriino hay 5 mois ɗiɗo ɗum, haa ka woni ɗo ni, goɗɗo wontanaa lam fii. Haray ka maison centrale ton, hiɗon humpitaade mo, ko honno o fewndori, si tawii himo e jam? Ah, mi waawi humpitaade, parce que min kadi mi yewno Labe, mi tonngoy ɗon, ɓaa mi jindi ɗo, amen famille on jindi, amen ki on ko ɓe solution fii mum. Tigi tigi on, kam yewno Labe, ko hanki mi yewti ɗo, ni. Mi anndaa taw programme makko, ko ɓe mi yaha kadi mi anndaa ko honno fewndi. Onon ko honno makko? Min ko mi bappa makko, ko ɓiɗɗo koto am. Onon e ben makko woni neen gooto? Eey, ko min e ben makko, ko menen woni baaba gooto. Min ko ɓiɗɗo koto am tigi tigi. Haray ko honno marɗon ko toroɗon yimɓe ɓen e fii kun paykun mon jogaa kun e jogaaɓe ɓen fow ka nder kaso ton? Haray ko men tori on, tori ɓurɓe men marde sabu e fii mum ɓen, ko waɗu sabi Alla ɓe wallitoo men fii no paykun kun, paykun kun fof hettora, kala jogaaɗo hoore tooñe ɓe walla men no ɓe hettora, parce que so on jawani. Menen ka amen to jooni, oɗo yeru état, yeru famille ko wawno gérude fii wallitagol fii affaire dépense makko fof mum jooni ɗum fof mum paralysé. Kanko tigi on ɗo ni fewndo sittandi makko fof no boni. Hay ko min tori min jeeyi haa situation mo kala e ko waawi, yo wallito men, min njaara solution no ɓe walla men, ɓe nannga, sabi Alla. Awa, on jaaraama.